Halo, assalamualaikum sahabat YouTube. Semoga yang nonton video ini selalu diberikan kesehatan. Amin. Nah, di video kali ini aku akan share cara mengobati ngorok atau nyekrek pada ayam broiler sesuai pengalaman kami selama mengurus ayam broiler. Nah, jadi kami itu coba-coba menggabungkan kunyit dan kencur ditumbuk sebanyak 500 gram masing-masing. Nah, diberikan air sebanyak segini ya yang ada di video. Nah, setelah diberikan air, lalu kita rebus sampai mendidih. Nah, setelah mendidih, tunggu sampai hangat. Setelah hangat, baru bisa dikocorkan ke galon-galon airnya ya. Nah, mungkin segini dulu video dari kami. Semoga bisa bermanfaat.